Salut tout le monde, bienvenue à notre chaîne. Alors aujourd'hui on va faire un cours sur la physiologie du système endocrinien. Ça va être une introduction et des notions générales. Donc c'est quoi l'endocrinologie? C'est une spécialité médicale, mais chirurgicale. Ok, donc c'est une spécialité médicale qui s'intéresse à quoi? S'intéresse à des glandes endocrines. Donc il y a des glandes endocrines et des glandes exocrines. Ok, الفرق بيناتهم واش هو؟ c'est que les glandes endocrines le contenu تاعهم واش عندهم الداخل يروح le sang. Ok, donc il va sécréter dans le sang. Donc c'est ça une glande endocrine. Donc هذاك le message chimique ولا l'hormone تروح في الدم ومن الدم تروح l'organe cible. Ok, on va voir ça par la suite. Parmi les glandes اللي نعرفوهم donc عندكم toujours des axes. Donc في هذا le cours ce qui est important là on va faire juste les points clés, d'accord? Donc واش تحقوا تعرفوا les axes. OK, c'est ça l'introduction, c'est ça le but تاعها. تعرفوا les axes. On va finir par les axes. Donc جو حبة حبة. Vous avez des glandes telles que la glande thyroïde. D'accord? عندنا le pancréas, donc le pancréas. Le pancréas c'est une glande mixte, c'est-à-dire amphicrine. واش معناها c'est une glande endocrine et une glande exocrine. Donc endocrine c'est surtout l'insuline et le glucagon. D'accord? Et exocrine, elle va fabriquer d'autres enzymes. D'accord? Donc ça va pas concerner le but d'aujourd'hui. حنا خاصنا غير endocrine. Comme les glandes surrénales, donc j'ai une fougue les reins. La glande surrénale, toujours fait deux parties. Il y a la cortico-surrénale et la médullo-surrénale. D'accord? Et on a les gonades, que ce soit les ovaires chez la femme ou les testicules chez l'homme. Donc, les glandes, ils ont un message. Avec le message, par exemple, ils ont l'hypothalamus. Il va sécréter des hormones appelées des libérines. Libérines, après, par exemple, GnRH. D'accord? يروحوا لعند l'hypophyse. كي يروحوا عند l'hypophyse غادي يدير لنا une autre hormone. هذيك l'hormone après غادي تروح l'organe cible. نعطيكم exemple تاع les hormones thyroïdiennes. الهرمونات تاع لا تيرويد تاعنا كيفاش يصنعوا. l'hypothalamus غادي يصنع TRH. هذاك le TRH غادي يروح l'hypothalamus. Donc l'hypothalamus يصنع لنا TSH. TSH يروح عند les récepteurs. هذوك الريسبتور موجودين في لا glande thyroïde وغادي يصنعوا لنا لي T3 et T4 اللي هما لي هرمون تيرويديين. كي لي T3 et T4 يكونوا كاينين بكميه كافيه دونك ما خاصناش زياده ولا نقصان. اوكي دونك خاصنا تكون عندنا الكميه الكافيه. دونك سي une quantité suffisante تاع le T3 et T4 c'est les hormones thyroïdiennes كي تكون كاينه كميه كافيه واش يصرى un feedback. C'est un rétrocontrôle négatif. يعني غادي تقول hop hypothalamus ça ما تزيدنيش انا TSH. Pardon, l'hypophyse ما تزيدنيش TSH. L'hypothalamus ما تزيدنيش TRH. Donc c'est un rétrocontrôle négatif. Elle va inhiber la sécrétion de TRH et TSH. D'accord? Donc ça se passe comme ça. Il faut savoir aussi ce qui est important, c'est que le système endocrinologique, les hormones, etc. ont un rôle immunitaire. D'accord? وعندهم un rôle physiologique parce que si vous vous rappelez dans la régulation de la pression artérielle on a parlé du système rénine-angiotensine et donc ça va impliquer des hormones. Aussi c'est le système immunitaire par exemple qui a des hormones واحد النوع من الهرمونات ils sont immunosuppresseurs يعني يهودوا المناعة كيما le cortisol. D'accord? On va voir l'axe اللي مدنا le cortisol. Donc هاد les hormones هضرنا عليهم كاين des hormones ديروا في راسكم كاين presque deux groupes وما كاين plusieurs mais surtout باش تعرفوا هنايا في هاد لو كور تاعكم ريزومي كاين اللي جايين من الكوليسترول لا باس تاعهم ينطلقوا من الكوليسترول البريكورسور تاعهم سي الكوليسترول اللي هما لي هرمون ستيرويديين كيما الكورتيزول اندروجين بروجستيرون اكسيتيرا. وكاين des hormones la base تاعهم des protéines des acides aminés كيما les catécholamines adrénaline noradrénaline les hormones thyroïdiennes etc. علاش ديروا الفرق بيناتهم باسكو كاين هاد les hormones اللي عندهم لا باز تاعهم بروتيين تلقاو عندهم les récepteurs تاعهم membranaires
و les autres اللي جايين من الكوليسترول لي ريسبتور تاعهم سون نوكليير. واش معناها؟ معناها ريسبتور ممبرانير جاي في الغشاء تاع الخليه، و ريسبتور نوكليير نلقوا الريسبتور داخل الخليه عند النواه. فهمنا؟ دونك سي با لو ميم ميكانيزم. هذا هو الفرق. دونك كيفاش تصرى لا سينثيز تاع لي هرمون؟ قلنا كاين دي هرمون بيبتيديك. دونك اي بيبتيديك معناها سي تركيب بروتين عارفوا عندنا لا دي ان استنساخ ترجمه لايران اكسيتيرا. c'est pas sorcier, c'est ce que vous connaissez déjà en terminale. donc عندكم لا ترانسكريبسيون، عندكم لي ان ميساجي، صنعلكم بروتين. هذاك البروتين غادي يتشكل، لا راكم عاقلين، الوحدات الثنائيه والثلاثيه والرابعيه. دونك هذوك عندهم الموقع الفعال اكسيتيرا. دونك كل بروتين يدي البنيه تاعه باش تصرى اون ماتوراسيون ونديروا له ان تري انتراسيلولير، نخيروا البنيه اللي تحتاجوها. et après on va faire la sécrétion de هذاك l'hormone. OK, mais ce qui est important ici بلي les hormones اغلبيتهم غادي كي نصنعوهم يكونوا sous la forme inactive. يعني ماشي غادي نصنعوا هرمون نلقوه اكتيف ديريكتومون. سي سورتو بور لي هرمون بوليبيبتيديك، يعني عندهم البيبتيد بروتين. باغ اكزومبل هنايا عندنا لو بي او ام سي هو اللي غادي يعطينا لا سي تي اش. باغ اكزومبل بي او ام سي سي موليكول فيها دي بروتين فتكون طويله. ابري غادي كي نقسموها غادي نتحصلوا على الهرمون اللي نسحقوه اللي هو لا سي تي اش. اوكي دونك بروغلوكاغون يعطينا الجلوكاغون، برو انسولين يعطينا الانسولين. داكور دونك نصنعوهم على شكل برو، يعني على شكل اون موليكول كي اناكتيف ما ديرش الدور تاعها. حتى كي نسحقوا الانسولين اوب اون فا كليفي اون فا c'est-à-dire نديفيزي نقسموا هذيك لا موليكول باش نستخرجوا منها الهرمون اللي نحتاجوه. دونك سي ça. mais par contre ce qui est important هنايا بلي لي هرمون اللي جايه من لي كوليسترول c'est-à-dire لي هرمون هذوك ستيرويد on va les trouver directement في la circulation. OK, on va pas les stocker parce que هذوك غادي نستوكوهم يكونوا يكونوا ستوكي كي يصرى ان شانجمون دو كالسيوم انتراسيلولير. تماك هذوك لي غرانول اللي يحتووا على الهرمون ils vont déverser leur contenu. هذاك من غادي يفرغوا الكونتوني تاعهم المحتوى اللي هو الهرمون يفرغوه في الدم. باغ كونطخ لي هرمون هذوك ستيرويديان نو ما عندهمش، ما يكونوش في حويصلات، ما يكونوش في دي غرانول. ils vont être déversés directement. OK, il faut savoir une chose ثاني. donc رحنا لا غلاند صنعنا هرمونات. هذوك الهرمونات كيفاش غادي يدوروا لو ترانسبور تاعهم باش ما غاديش يقعدوا يتمشوا وحدهم. التي 4 والتي 3 يكون عندهم ان ليغون سي vous voulez يلتصقوا به، سي لو تي بي جي.